Nyob li ntu no kuj yuav tham los mus txuas ntxiv tub Ntxoov Kav nyob li ntu tas los thiab. Es seb nyob li ntu no yuav muab tham mus tau lom zem zoo mloog li cas na. Txawm yog hais tias muab tham tau zoo li cas xwb los peb kuj mloog ua ib txoj kev lom zem thiab laug raws lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no. Es vam thiab cia siab tias nej tsoom mloog sawv daws, nej txhua leej txhua tus los kuj yeej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Nyob li tom qab lub sij hawm thaum txiv huab tais Suav Thav Loos Tij twb muab nws tsa los ua ib tug thawj saib xyuas cov niam txiv pej xeem los yog cov neeg tuaj ua dag ua zog ntawm tus ntsa yeej tub rog no, nws kuj dhau los ua ib tug neeg ua hauj lwm sib thiab saib xyuas tag nrho cov niam txiv pej xeem uas tus ntsa yeej tub rog los mus tiv thaiv 10 lub zos ntawm no thiab lub vaj loog huab tais ntawm no. Tiam sis lub sij hawm no mas tab tom muaj kev tsov kev rog tshwm sim nyob rau txhua txhia qhov chaw thiab. Yog li no ces txiv huab tais Thav Loos Tij nws thiaj li yuav tso tub rog tuaj mus tiv thaiv tej tsov rog uas yog cov tsov rog me nyob rau ib puag ncig hauv zej hauv zos thiab los mus rau lwm qhov chaw. Yog li no Thav Loos Tij thiaj li yuav rau siab ntso puab kom tus ntsa yeej tub rog no tiav sai sai tom ntej no, txhawm tiv thaiv kom tau nws lub nroog lub vaj loog huab tais ntawm no, tsis txhob pub lwm tus nom tus tswv lwm tus huab tais tuaj caij tsuj thiab kav tau li. Lub sij hawm thaum no tsis yog peb cov Hmoob xwb, cov Suav los teb yam nkaus. Muaj vaj tis huab tais coob li ntau tus, koj txeeb kuv nroog kuv txeeb koj zos li. Thiab tseem muaj ib haiv neeg tsawg tsawg uas nyob rau hauv Suav lub teb lub chaw no thiab, lawv kuj yog cov los mus txeeb nom txeeb tswv txeeb ua vaj tis huab tais. Vim lub teb chaws Suav no mas niam txiv pej xeem nyob coob heev thiab ntau haiv neeg. Yog li no ib haiv neeg twg los yeej muaj nom muaj tswv los mus kav, ces tus twg los yeej xav txeeb teb txeeb chaw, xav tau ua nom ua tswv, tau ua vaj tis huab tais. Yog li no ces Tub Paum Tshu Loos thiaj li tau tuaj mus ua hauj lwm rau paub tom txiv huab tais Suav. Nws kuj niaj hnub mus ua nws txoj hauj lwm, nws yog ib tug neeg nquag thiab rau siab heev. Nws yog ib tug neeg muaj lub dag lub zog loj kawg nkaus li. Ib lub hlis twg nws kuj tau rov qab los vaj los tsev li ib zaug los mus saib niam thiab txiv. Thiab nws cov nyiaj uas tau txhua txhua lub hli ntawd nws yeej nqa coj los mus rau niam thiab txiv khaws cia xwb. Niam thiab txiv lub neej los kuj yog zoo lawm ntau lawm. Lub sij hawm no Paum Tshu Loos niaj hnub tuaj mus ua dag ua zog rau puag tom vaj loog huab tais Suav. Muaj ib hnub ces Paum Tshu Loos thiaj txawm tab tom saib cov niam txiv pej xeem ua tus ntsa yeej tub rog ntawm no, ua cas txawm pom ib pab ntxhais qhev thiab nrog rau ib tug ntxhais huab tais. Tus ntxhais huab tais ntawm no lub npe hu ua Yiv Lij no, ua cas txawm pom ib tug thawj tub rog cab ib tug txiv nees ua ntej hlo, ho tus ntxhais huab tais nce saum tus txiv nees, thiab cab tus ntxhais huab tais ntawm no tuaj mus ntoj ncig saib cov niam txiv pej xeem hauv zej hauv zos. Tus ntxhais huab tais ua lub ntsej muag luag ntxhi rau txhua tus tib neeg, tsis hais Hmoob tsis hais Mab hais Suav li. Thaum tus ntxhais huab tais ntawm no tuaj ncig txog mas tus twg los twb rua ncauj tag, tus twg los tus twb muaj siab heev. Nyob rau tiam no txawm tsis tau ntxhais huab tais los tsuas tau pom ntxhais huab tais ib muag xwb ces yeej zoo lub siab lawm. Txhua tus Hmoob, txhua tus Suav, txhua haiv neeg tsawg uas lawv tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv no, tus twg los puav leej muaj txoj kev zoo siab thiab puav leej ua lub ntsej muag luag ntxhi thaum pom ntxhais huab tais. Yog li no Paum Tshu Loos thiaj li pom tau hais tias ntxhais huab tais yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws li. Ces lub sij hawm thaum zoo li no Paum Tshu Loos kuj tsis xav dab tsi ntau thiab. Ntxhais huab tais kuj tuaj ncig cov niam txiv pej xeem rau pem rau nrad, rov qab pom tus thawj tub rog cab tus txiv nees no rov qab rau tom vaj loog. Ces ntxhais huab tais thiaj los mus nrog rau cov ntxhais qhev no, lawv thiaj li rov qab rau tom vaj loog tag lawm. Hnub no Paum Tshu Loos kuj pom tus ntxhais huab tais no zoo nkauj heev, tiam sis nws kuj los tsis xav dab tsi ntau thiab. Nws kuj xav hais tias yus kuj yog ib tug neeg txom txom nyem, ib tug neeg pej xeem dog dig xwb yuav tsis muaj txoj hmoo los mus tau tej tug ntxhais huab tais uas zoo nkauj npaum li no, ces nws kuj txawm tsis xav dab tsi ntau li. Lub sij hawm txwm nkaus los tau ib ob lub hlis rau tom qab no, muaj ib hnub nyob rau hauv vaj loog, txiv huab tais Thav Loos Tij nws kuj tau txhij muaj li 100 tawm tus tub rog kom lawv cia li mus tom tshav rog sai sai muaj ib pab tub rog, pab no yog ib pab tub rog ib haiv neeg tsawg uas yog nyob rau hauv lub teb chaws Suav, lawv hu ua haiv neeg Manchu no. Haiv neeg Manchu ntawm no thiab haiv neeg Suav ntawm no no mas lawv yeej yog Suav ib yam nkaus xwb. Tej zaum kuj yuav zoo li peb Hmoob uas yog Hmoob Dawb thiab Hmoob Ntsuab ntawd xwb no na. Tiam sis cov haiv neeg Manchu no lawv kuj yog ib co neeg tsis tshua coob, lawv kuj haiv neeg tsawg tsawg xwb, tiam sis lawv kuj muaj vaj tis huab tais muaj nom muaj tswv teb yam nkaus na. Lub sij hawm thaum haiv neeg Manchu no lawv ntaus teb ntaus chaw tuaj mus xav muab cov Suav ntawm no coj los mus rub los mus zwm rau lawv. Haiv neeg Manchu no txog twg tua txog twg ntag. Leej twg nyoo tsa tes hawm lawv thov lawv pe lawv lawm ces lawv tseg txoj sia. Tus twg hais ntau ces lawv hlais pov tseg thiab tua pov tseg xwb. Ub, thaum cov niam txiv pej xeem raug txoj kev txom nyem zoo li no, txiv huab tais Thav Loos Tij thiaj li txhij kiag nws 100 tawm tus tub rog thiab nws ib tug thawj tub rog loj, kom cia li tuaj mus tua kom tau cov haiv neeg Manchu no, ntaus kom cov haiv neeg Manchu no yuav tsum tig rov qab tsis txhob pub los mus txog rau hauv vaj loog. Thaum no mas txiv huab tais Thav Loos Tij yeej ntshai kawg, thiab nws los kuj tsis pom qab ua li cas vim nws yeej ntshai tias nyob tsam cov haiv neeg Manchu no cia li tuaj nkag txog rau hauv vaj loog thiab tua nws cov niam txiv pej xeem, thiab nws ntshai tshaj plaws mas yog ntshai tsam ib pliag cov tub rog Manchu ntawm no lawv yuav los txeeb tau nws tus ntxhais thiab. Nws thiaj li tau txhij cov tub rog ntawm no mus rau puag tom zej zog kawg thiab mus zov rau puag tod, mus thaiv kom tau cov tub rog Manchu tsis txhob pub kom tuaj nkag tau rau hauv vaj loog kiag li. Thaum no cov tub rog txog 100 tawm leej no lawv thiaj li taug kev zom zaws mus rau puag tom lub yeej rog uas nyob rau puag tom ncua kev rau puag tod. Thaum no txiv huab tais thiaj li rov qab hais kiag rau cov qhev uas cov neeg tuaj ua dag ua zog hais tias, nej rau siab ntso ua na, tam sim no lub teb chaws tab tom kub ntxhov. Kuv ntshai tias nyob tsam ib pliag kuv cov tub rog ho yuav tiv thaiv tsis tau lub vaj loog no. Yog li no nej leej twg xav hais tias yuav ua mus ntxiv los mam li ua, ho leej twg xav hais tias muaj tsov muaj rog lawm nyob tsam ib pliag cov tub rog Manchu no ho yuav tuaj tua thiab ces nej rov qab na. Thaum no cov Hmoob ib co feem coob lawv kuj tau rov qab rau puag pem tej toj roob pem lawv tej zej tej zog tag lawm. Tsuas tshuav cov neeg Suav thiab ib co neeg haiv neeg tsawg thiab los mus nrog rau tus tub uas yog Pau Tshu Loos thiaj li tau ua txoj hauj lwm no lawm xwb. Thaum no cov Hmoob kuj rov qab lawm ib nrab kiag, cov neeg tuaj ua tus ntsa yeej tub rog no txawm cia li rov qab lawm tag. Yog li no txiv huab tais Thav Loos Tij thiaj li hais kiag rau Pau Tshu Loos hais tias, tub Pau Tshu Loos, tam sim no cov tub rog Manchu tab tom tuaj tawm tsam thiab yuav txeeb kom tau peb lub vaj loog huab tais ntawm no. Mas yog li no koj yuav tau rov qab mus vaj mus tsev na. Koj tsis rov qab nyob tsam ib pliag lawv yuav tuaj txhom tau koj thiab. Pau Tshu Loos thiaj txawm hais tias, ub, txiv huab tais, tsis ua li cas. Kuv yog ib tug neeg ua zog xwb, kuv yog ib tug qhev xwb, nyaj lawv yuav tsis ua li cas rau kuv. Thiab ib qho los kuv twb tuaj ua lees txais koj txoj hauj lwm no lawm, mas kuv yuav tsum ua kom tiav rau koj hos kuv thiaj yuav rov qab. Txiv huab tais thiaj li hais kiag rau Pau Tshu Loos hais tias, me tub, koj yeej yog ib tug neeg zoo kawg lawm, tiam sis lub sij hawm no tab tom kub ntxhov heev. Kuv ntshai tias nyob tsam ib pliag cov tub rog Manchu no lawv ho nkag tau tuaj rau hauv vaj loog, ces cov tub rog Manchu ho yuav tuaj mus tawm tsam kuv lub vaj loog, thiab ho yuav tua kuv cov niam txiv pej xeem, ces ho yuav los mus raug rau nej cov neeg tuaj ua dag ua zog thiab. Yog li ho tsis maj thiab tsis xav li cas los nej rov qab tso. Tiam sis Pau Tshu Loos yeej ua lub siab tawv qhawv, vim nws paub tias rov qab mus rau tom vaj tom tsev mas txom nyem heev. Mov twb yuav luag tsis muaj noj, yog tsis rau siab ua hauj lwm ces yeej yuav tsis tau nyiaj tau txiaj thiab. Thaum no Pau Tshu Loos thiaj li hais kiag rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais, txawm lub teb chaws yuav muaj tsov muaj rog npaum li cas los kuv yeej tsis ntshai kiag. Tsuas hnub no kuv tau ua kuv txoj hauj lwm kom tiav xwb. Thaum txiv huab tais Thav Loos Tij pom tau hais tias tus tub uas yog tus qhev uas Pau Tshu Loos no yog ib tug neeg siab tawv, yog ib tug neeg tsis ntshai tuag kiag li, ces txiv huab tais Thav Loos Tij mas zoo siab heev. Nws thiaj li hais kiag rau tub Pau Tshu Loos hais tias, txij hnub no los yav tom ntej, kuv yuav nce nyiaj hli rau nej cov tub uas tuaj mus ua dag ua zog no ntag. Kuv yuav nce ib hlis no kuv yuav muab li 15 kis los yog 15 txiaj npib rau nej. Thaum no ua rau cov neeg tuaj ua qhev ua dag ua zog no mas lawv zoo siab heev li, vim tau nce nyiaj hli lawm, rau qhov neeg rov qab ib nrab kiag lawm. Ces yog li no tus txiv huab tais Thav Loos Tij no thiaj li yuav tau nce nyiaj hli rau cov niam txiv pej xeem uas tuaj mus ua dag ua zog no. Hnub no kiag xwb ua cas txawm cia li pom kiag peb tug tub rog caij peb tug txiv nees thiab khiav rau pob nraum ub nraud los mus txog ntua rau hauv vaj loog. Txawm los mus txhos caug ntua thiab hais kiag rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, tam sim no cov tub rog Me Ntsu lawv coj tub rog tuaj coob heev li, txog 200 tawm leej tub rog. Tam sim no twb yuav txog rau peb lub yeej rog lawm thiaj li twb npaj yuav tua peb lub yeej rog tam sim no. Yog li no peb xav thov kom koj tso tub rog mus pab cuam peb ntxiv. Thaum no txiv huab tais Thav Loos Tij nyuaj siab heev. Txiv huab tais Thav Loos Tij tsuas tshuav li 200 tus tub rog nyob rau ntawm lub vaj loog no lawm xwb. Txiv huab tais Thav Loos Tij thiaj li hais tias, Ub, tam sim no tub rog los tsawg. Yog hais tias kuv ho tso tub rog mus tag lawm nyob tsam ib pliag lawv ho yuav tuaj tua rau hauv vaj loog no thiab ntshe kuv yuav kov tsis yeej. Ces yog li no kuv tso 100 tus tub rog nrog nej mus ntxiv tso, tseg 100 tus tub rog tiv thaiv nyob rau hauv vaj loog. Ces lub sij hawm thaum no mas kub ntxhov heev, Npaum Tshu Loos nyob rau puag saum tus ntsa yeej tub rog uas ua tsis tau tiav ntawd ntsia cov tub rog mas coob li coob, tsheej phiaj tsheej phiaj, nqa ntaj nqa riam qw ntsoov nrooj mus lawm rau puag tom yeej rog lawm xwb. Tub Npaum Tshu Loos kuj xav xav tias txoj kev ua tsov ua rog no yog ib txoj kev uas phom sij thiab yog ib txoj kev puas ntsoog loj tshaj plaws. Tiam sis li cas los yus yuav tau tiv thaiv yus lub vaj loog, yus yuav tau tiv thaiv yus lub teb lub chaws, qhov no yog yus txoj hauj lwm uas yus yuav tau ua. Hnub no 100 tus tub rog no los mus ntxiv li 100 tus tub rog uas nyob lawm rau puag tom yeej rog. Lawv muaj txog 200 tawm tus tub rog, tiam sis cov tub rog Me Ntsu no lawv coob heev, lawv twb tuaj txog li 300 tawm tus tub rog lawm thiab. Yog li no, lub sij hawm thaum no tus thawj tub rog uas nyob rau puag tom lub yeej rog tom no cia li txhij kiag cov tub rog kom cia li mus tua cov tub rog Me Ntsu tam sim no. Lub sij hawm thaum cov tub rog Suav no lawv npaj txhij, ces tus tub rog Suav ntaus thawj hlo caij ib tug txiv nees tsa hlo nws rab ntaj taw kiag tuaj mus rau puag tim roob, pom cov tub rog Me Ntsu mas tuaj pa av ncho pa lug, ho puv kiag ib sab roob rau puag tid tuaj. Tib pliag tam sim ntawd xwb ces ob pawg tub rog ntawm no cia li los mus sib ntaus sib tua, mas tsis paub hais liab ntsha tsua. Ub, tub rog mas sib ntaus sib tua mas tuag liab pes voj ntshav ntws si cua dej los mus xwb. Thaum kev sib ntaus sib tua li no los mus rau ntev loo ntawd, ces txawm ua rau koj pab los kuj tuag lawm ib co, kuv pawg los kuj tuag lawm ib nrab thiab. Kev sib ntaus sib tua li no cov tub rog Me Ntsu lawv kuj yog ib co neeg txawj txuj heev, thiab lawv yeej ib txwm ua tsov ua rog thiab txeeb teb txeeb chaw. Lawv yeej muaj lub tswv yim laj lim tswv yim uas zoo tshaj cov tub rog Suav no. Cov tub rog Me Ntsu thiaj li tua cov Suav no tuag coob heev. Thaum lawv cov tub rog twb tuag yuav luag tag lawm, tus thawj tub rog saib zoj tsis tau, thiaj li hais kiag rau nws cov tub rog tias, Ub, tsis tau lawm, peb cov tub rog tuag yuav tag lawm, yog li no peb thim rov qab tso. Ces cov tub rog Suav txawm cia li thim kiag rov qab. Yog li no thaum lawv thim kiag rov qab los mus no cov tub rog Me Ntsu los kuj tsis caum lawv thiab. Cov tub rog Me Ntsu thiaj li txeeb kiag tau lawv lub yeej tub rog uas nyob rau puag ib ncua kev deb no lawm ntag. Tom qab no cov tub rog Me Ntsu kuj tuag, kuj yog coob kawg lawm, tiam sis li cas los lawv kuj yog tuag tsawg tshaj cov Suav no thiab. Lawv kuj los mus txeeb tau cov Suav ntawm no lub yeej tub rog. Yog li no lawv kuj siv lub yeej tub rog ntawm no los mus kho lawv tus kheej thiab los mus so kom lawv lub zog txaus. Tsis ntev tom ntej no li ob peb hnub xwb lawv yuav tua rau puag tom zej zog, lawv yuav tua txiv huab tais Thav Loos Tij. Qhov tseem ceeb tshaj plaws lawv xav txeeb kom tau txiv huab tais Thav Loos Tij tus ntxhais Yim Lij ntawm no, vim lawv yeej paub tias yog ib tug ntxhais zoo nkauj heev thiab muaj suab muaj npe nyob rau sab teb chaws no thiab. Ib qho los lawv kuj xav txeeb cov niam txiv pej xeem no los ua lawv tug. Lawv kuj xav txeeb kom tau txiv huab tais Thav Loos Tij lub vaj loog huab tais ntawm no coj los ua rau lawv tug thiab. Yog li no tus thawj tub rog nyob li ntawm pab tub rog Me Ntsu ntawm no yog ib tug neeg muaj peev xwm thiab txawj txuj ci kawg nkaus li. Tus thawj tub rog uas ntawm cov neeg Me Ntsu no nws lub npe hu ua Luj Xas Toos no, nws yog ib tug thawj tub rog uas muaj peev xwm kawg nkaus. Yog li no tom qab lawv txeeb tau lub yeej tub rog no cov tub rog tij loo thiab rov qab los txog ntua rau tom vaj loog. thiaj los hais thiab qhia kiag rau txiv huab tais Thav Loos Tij hais tias, Ub, txiv huab tais, tsis tau lawm. Tam sim no cov tub rog Me Ntsuv lawv coob tshaj peb lawm, thiab lawv twb txeeb tau peb lub yeej tub rog, cov peb dim hlo mus ces tshuav npaum li no lawm xwb ntag. Ub, txiv huab tais Thav Loos Tij saib zoj, ua cas cov dim no tshuav li 20 peb plaub caug leej lawm xwb, es twb tuag tshaj ib nrab ntau lawm. Thaum no txiv huab tais Thav Loos Tij thiaj li hais kiag rau nws cov tub rog hais tias, Ua li no na, tam sim no nej yuav tau tiv thaiv vaj loog kom zoo. Nej yuav tsum faib cov tub rog no ua li ob pawg, ib pawg tiv thaiv nyob rau sab hnub tuaj, ib pawg tiv thaiv nyob rau sab hnub poob. Hmo no li cas los peb yuav tau tiv thaiv lub vaj loog ntawm no kom zoo ntag. Thaum no ces txiv huab tais thiaj li txhij kiag nws ob tug thawj tub rog loj hais tias, Nej mus tso xov thiab qhia rau cov qhev ntawm no paub, kom cov niam txiv pej xeem uas tuaj ua dag ua zog rau kuv no, lawv yuav tsum rov qab mus vaj mus tsev kom tag. Yog tsis li ntawd ces lawv yuav tsum ntsib kev ploj kev tuag tib yam nkaus ntag. Nej cia li mus tso xov thiab hais li no rau lawv, txawm lawv ua los kuv yuav tsis muab nyiaj hli rau lawv lawm, rau qhov lub sij hawm no yog lub sij hawm tsov rog lawm. Yog li no ob tug thawj tub rog thiaj li caij hlo lawv ob tug txiv nees thiab taug kev mus rau tom ntej, ces txawm mus tshaj tawm thiab hais kiag rau cov qhev los cov niam txiv pej xeem tuaj ua dag ua zog hais tias, Ub, hais li no rau nej na cov niam txiv pej xeem, tam sim no txiv huab tais hais li no, tam sim no lub sij hawm no tab tom yog kev tsov kev rog yuav tuaj tshwm sim rau hauv peb lub zej lub zos no lawm. Yog li no mas hais li no rau nej sawv daws, nej yuav tau rov qab mus vaj mus tsev kom tag. Txawm nej yuav ua hauj lwm los txiv huab tais yuav tsis muab nyiaj rau nej lawm. Yog li no nej caw los nqa nej cov nyiaj cov txiaj nyob rau tom vaj loog tag, ces nyias rov qab mus nyias teb nyias chaw na. Vim tam sim no lub teb lub chaw tab tom kub ntxhov muaj kev tsov kev rog lawm. Thaum no cov niam txiv pej xeem thiaj li sawv daws sau tsuag tsuag li tej nra tej khoom, thiaj li tig loo los txog ntua rau tom vaj loog, ces txiv huab tais lawv txawm muab nyiaj, muab lawv lub nyiaj hli tag rau lawv, ces nyias txawm rov qab mus tsev tag lawm. Tshuav Paus Tshu Loos, thaum no Paus Tshu Loos txawm cia li taug kev nrawm nroos los txog. Txiv huab tais thiaj li hais kiag rau Paus Tshu Loos hais tias, Me tub, koj yog ib tug neeg zoo. Kuv tsis xav kom koj muab koj txoj sia coj los mus nkim nyob rau rooj teb no. Koj cia li nqa qhov nyiaj ntawm no thiab rov qab mus tsev tam sim no. Paus Tshu Loos thiaj li hais kiag rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, kuv txoj hauj lwm koj muab rau kuv ua twb tsis tau tiav, es kuv txawm siv rov qab mus vaj mus tsev lawm, zoo li kuv lub siab tsis kaj kiag li. Txiv huab tais thiaj li hais kiag rau Paus Tshu Loos hais tias, Me tub, koj yeej ua hauj lwm tau zoo kawg lawm. Tom qab tej teeb meem no ntsiag tag lawm, yog kuv tus txiv huab tais no tseem muaj txoj sia, kuv mam li tuaj nrhiav koj thiab coj koj rov qab tuaj ua txoj hauj lwm no rau kuv. Paus Tshu Loos thiaj li txais kiag nws cov nyiaj, ces Paus Tshu Loos thiaj li tig loo rov qab lawm. Nws kuj tsis yog rov qab mus rau puag tom zos, tiam sis nws nce mus nyob rau puag saum tus ntsa yeej tub rog uas lawv puab siab siab rau puag saud, nws mus zaum nyob rau puag saud. Hmo no kuj yog ib hmo ntsiag to los mus txog thaum lig lig lawm. Cov tub rog los twb tsaug zog heev lawm, rau qhov lub vaj loog huab tais no tsis tau muaj ntsa yeej tub rog los mus tiv thaiv. Cov tub rog yuav tau tiv thaiv kom nruj thiab yuav tsum nyob ib hmo tsis tsaug zog kiag li. Hmo no ntxhais huab tais thiab peb tug ntxhais qhev lawv kuj txawm pw nyob rau hauv ntxhais huab tais lub txaj. Ua cas txawm muaj peb tug li ntsa uas yog lawv peb tug neeg looj ntsej muag dhia saum cov qaum tsev los mus. Ces peb tug li ntsa no thiaj li nce kiag rau saum qaum tsev, lawv thiaj li muab kiag cov ntoo uas los mus thaiv saum qaum tsev saud dawj kiag, ces lawv thiaj li nkag tau rau sab hauv. Lawv txawm cia li xa ntaj ua nws peb tug ntxhais qhev no coj dab tu tag tuag kiag lawm. Lawv txawm cia li muab ntxhais huab tais pos kiag qhov ncauj, muab kiag ib txoj khaub hlab pav kiag, ces lawv txawm cia li muab ntxhais huab tais rub thiab nqa dhau plaws rau saum qaum tsev. Muaj ib tug muab ntxhais huab tais kwv kiag lub nraub qaum ntxhais huab tais nti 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 nti. Lawv txawm cia li dhia dhau plaws rau sab puag nram ntej, thiab taug kev raws tus ntsa yeej tub rog los rau puag tod. Thaum cov tub rog no lawv yeej tsis paub tsis pom, rau qhov hais tias cov tub rog Me Ntsuv no lawv yeej kawm txuj kawm ci txaus txaus tuaj ua tsov ua rog lawm. Lawv yeej txawj tej txuj ci khawv koob, lawv yeej txawj tej tub ntsuj uas ua tsov ua rog no. Ces lub sij hawm thaum peb tug no coj kiag tus ntxhais huab tais los mus txog ntua dhau plaws tus ntsa yeej tub rog rau tom no xwb, tej tug txiv neej yawg tsis loj tsis siab npaum li cas, tiam sis toj npab tes taw ntug ntoob, hwj txwv dub nciab, tib tug ntsej muag dav fo ntag. sawv ntse ntsees sab tom no thiab hais kiag rau cov tub rog Me Ntshum no hais tias, nej peb tug ntawm ko yog leej twg, nej xav tau dab tsi thiab? Nej cia li tso ntxhais huab tais tam sim no, yog tsis li ntawd kuv yuav tsis tseg nej txoj sia na. Peb tug tub rog no thiaj li hais kiag rau Pauv Tshu Loos hais tias, koj tus nyuag pej xeem ntawm ko, yog koj tsis xav muaj txoj sia nyob cia li zam kev xwb, yog tsis li ntawd ces koj caj dab yuav tsum tu xwb ntag. Pauv Tshu Loos thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, kuv tsuas suav ib nto peb xwb, yog nej tseem tsis tso ntxhais huab tais thiab ces nej kawg tuag xwb. Thaum Pauv Tshu Loos hais tag li no, muaj ib tug uas tseem tuav rawv ntxhais huab tais thiab kwv rawv ntxhais huab tais rau nram nws xub pwg, ob tug cia li rho ntaj ya los luas tom no. Nkawd twb khiav los mus tsis tau txog Pauv Tshu Loos, Pauv Tshu Loos cia li tsa hlo Pauv Tshu Loos lub nrig tswm tib teb muaj li ib tug, ua cas cia li tsa taw hlo nkoj cag vau nrov toog rau qhov ntawd, tsis nti li lawm ntag, ub, ntuav ntuav ntshov. Ib tug cia li dhia kiag tom no xa tib ntaj los mus yuav los raug Pauv Tshu Loos. Pauv Tshu Loos cia li cev kiag nws sab tes tsawv nkaus tau caj dab. Pauv Tshu Loos muab yuj los mus ntsawm tib teb rau pem uas cov pob zeb uas lawv nqa coj los mus tum siab siab, yuav ua tus ntsa yeej ntawd ua nws pob zeb ntog toj vij voog los mus tais ua nws. Tus thib ob ntawd tuag kiag, ho tus thib ib ntawd ces nti nti tuam tuam tes tuam tuam taw rau qhov ntawd xwb. Tam sim no tshuav kiag tus uas tab tom muab ntxhais huab tais coj los mus kwv rau saum xub pwg. Tus ntawd tsis pom qab ua zaj twg, nws cia li muab ntxhais huab tais tso kiag rau qhov ntawd. Thaum no nws cia li rho hlo nws rab ntaj ya plaws tuaj nkaug tib teg Pauv Tshu Loos no. Pauv Tshu Loos cia li txheev kiag nws ib zaj txuj ci khawv koob, tos kiag thaum tus tub rog Me Ntshum no ya plaws pem no tuaj mus, Pauv Tshu Loos teb plhaw siab zog. Pauv Tshu Loos tib nrig sab saud tuaj teb nraub qaum, vau nrov toog rau hauv av ntuav ntuav ntshav, Pauv Tshu Loos teb ncawg taw, ua nws rov quav nris tsa taw hlo rau sab tom ntej. Ob tug tub rog uas nkawd tsis tuag ntawd ces nkawd txawm cia li thov kom Pauv Tshu Loos tseg nkawd txoj sia. Yog li no Pauv Tshu Loos thiaj li tseg nkawd txoj sia, ces nkawd txawm cia li khiav los, ho ib tug ces pob zeb ntog toj los mus tais tuag lawm. Pauv Tshu Loos thiaj li tsa kiag, ub, thaum no ntxhais huab tais yeej tsis tshua meem pem thiab tsis tshua hnov zoo. Pauv Tshu Loos thiaj li txheev kiag ib zaj txuj ci khawv koob nkaug ib teg ntawm tus ntxhais huab tais ntawm no ib sab xub pwg no, ua rau ntxhais huab tais txawm cia li tsim dheev. Kuj yog raug lawv cov txuj ci khawv koob, uas yog cov txuj ci khawv koob los mus ua kom yus txhob muaj zog thiab txhav na. Ces thaum Pauv Tshu Loos twb cawm tau ntxhais huab tais li no, ntxhais huab tais mas zoo siab kawg nkaus, thiaj li hais rau Pauv Tshu Loos hais tias, Ub, koj yog ib tug tub qhev uas tuaj ua dag ua zog rau kuv txiv loj sab, yog vim li cas koj ho los cawm kuv txoj sia thiab koj ho tsis khiav? Thaum no ces Pauv Tshu Loos thiaj li teb rau ntxhais huab tais hais tias, Twb yog kuv tseem xav ua kuv txoj hauj lwm ko tiav tso, vim kuv tau lees lus rau koj txiv lawm, tiam sis kuv ho ua kuv txoj hauj lwm tsis tiav. Yog li no kuv xav ua kuv txoj hauj lwm kom tiav kuv mam li rov qab no. Ntxhais huab tais thiaj li hais rau Pauv Tshu Loos hais tias, Ua yog li no koj lub npe hu li cas? Pauv Tshu Loos thiaj li teb rau ntxhais huab tais hais tias, Kuv lub npe hu ua Pauv Tshu Loos no. Ntxhais huab tais thiaj li hais kiag rau Pauv Tshu Loos hais tias, Kuv lub npe hu ua Yaav Lij no. Koj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo thiab pab tau kuv cawm tau kuv txoj sia lawm. Yog li no koj nrog kuv mus rau tom vaj loog huab tais, es kuv txiv yuav muab phaj tshab kom tsim nyog rau koj. Thaum no ces Pauv Tshu Loos thiaj li tau coj ntxhais huab tais Yaav Lij los txog rau tom vaj loog huab tais. Thaum no ces txiv huab tais lawv twb sab laj zom pes zaws peb tug ntxhais qhev tuag tag nrho lawm. Txiv huab tais npau taws vog twb muab cov tub rog xa ob peb nrig rho ntaj tshuav muab cov tub rog tua xwb. Ua cas ho txawm pom Pauv Tshu Loos ho coj tau ntxhais huab tais los mus txog ntua rau qhov ntawd. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, Me ntxhais, yog koj mus dab tsi lawm, teeb meem yog li cas tiag? Ntxhais huab tais thiaj txawm hais tias, Txiv, koj siab txias txias tso. Twb yog peb tug tub rog Me Ntshu tuaj coj kuv thiab muab peb tug ntxhais qhev tua tag nrho lawm. Tiam sis ho tom thawj peb tug tub rog Me Ntshu coj kuv rov qab ho ntsib Pauv Tshu Loos nyob rau tom kev. Ces Pauv Tshu Loos thiaj li tau nrog peb tug tub rog Me Ntshu no sib ntsuas zog. Thaum kawg nkaus peb tug tub rog no txawm cia li tau swb Pauv Tshu Loos lawm. Yog li no Pauv Tshu Loos thiaj li cawm tau kuv txoj sia, ho ib tug tub rog Me Ntshu ces txawm cia li tuag kiag nyob rau puag tod lawm ntag. Thaum no txiv huab tais Thav Loos Tij mas zoo siab kawg nkaus, thiaj li hais kiag rau Paus Tshu Loos hais tias, Me tub, kuv twb xav lawm tias ntshe koj mus tsev lawm no. Qhov tseeb tiag koj tseem tsis tau mus tsev los sav, ua koj tsaug uas koj tseem cawm thiab pab tau kuv tus ntxhais thiab. Yog tsis muaj koj ces xyov kuv tus ntxhais zoo li cas lawm. Cov hluas, nej mus lawm rau puag tod, mus coj lub cev tuag tus tub rog Me Ntshu tod los rau kuv soj. Thaum no muaj li ob peb tug hluas thiaj li taug kev nram nroos mus rau puag tom qhov uas Paus Tshu Loos tau muab tus tub rog los ib tug neeg phem ntaus tuag rau tod. Ces lub sij hawm no txiv huab tais zoo siab heev. Txiv huab tais thiaj li hais kiag rau Paus Tshu Loos hais tias, Me tub, koj yog ib tug neeg muaj peev xwm tshaj plaws. Koj tuaj yeem tua tau cov tub rog Me Ntshu no, cov tub rog Liv Ntsam, mas koj yog ib tug neeg tsis dog dig lawm. Koj tej txuj ci kuv ntseeg hais tias nyob rau hauv vaj loog no yuav tsis muaj tus kov tau koj lawm. Yog li no koj puas kam los ua tub rog nrog kuv tawm tsam cov tub rog Me Ntshu txoj kev phem thiab lim hiam no? Tom qab koj ua tub rog rau kuv thiab ua tej hauj lwm no tiag log lawm, koj yeej yuav tsum tau ib yam uas tseem ceeb uas kuv yuav qhia tsis tau rau koj hais tias yog dab tsi. Lub sij hawm no Paus Tshu Loos tsis muaj txoj hau kev xaiv lawm. Ntxhais huab tais thiaj li hais kiag rau Paus Tshu Loos hais tias, Tij laug Paus Tshu Loos, tam sim no tsis muaj leej twg pab tau kuv txiv lawm, tsuas muaj koj tib leeg xwb thiaj li yuav tuav tau kuv txiv lub vaj loog huab tais ntawm no mus lawm yav tom ntej xwb. Yog li no kuv xav thov kom koj los pab kuv txiv ua txoj hauj lwm no, ua txoj dej num no, kuv mam li pauj koj lub txiaj lub ntsig rau koj kom tsim nyog. Thaum no Paus Tshu Loos thiaj li hais kiag rau txiv huab tais hais tias, Tau kawg, cia kuv mam los pab koj ntaus tsov ntaus rog nrog cov tub rog Me Ntshu no los tau kawg. Lub sij hawm thaum no ces txiv huab tais Thav Loos Tij thiaj li tau muab Paus Tshu Loos tsa los ua ib tug tub rog, uas yog ib tug uas yog hoo kiag tus thawj tub rog loj xwb los yog tias tom qab kiag tus thawj tub rog loj me ntsis xwb ntag. Nws kuj yog ib tug neeg muaj peev xwm heev ces nyob kiag los rau tag kis sawv ntxov, txiv huab tais Thav Loos Tij thiaj li hais kiag rau cov tub rog hais tias, Tam sim no kev tsov kev rog los ze zuj zus lawm. Yog tias peb tsis tiv thaiv kom tau peb lub vaj loog huab tais no, tom ntej no peb yuav tsis muaj nom muaj tswv los mus kav peb cov pej xeem ntxiv lawm. Ces nws thiaj li txhij kiag nws tus thawj tub rog loj uas yog lub npe hu ua thawj tub rog Yuj Fooj no, thiab nws txawm txhij kiag Paus Tshu Loos hais tias, Neb coj pab tub rog ntawm no thiab cia li ncaj nraim mus txeeb kom tau peb lub yeej rog rov qab, tua kom tau cov tub rog Me Ntshu no kom tau thim rov qab kiag thiab ntag. Thaum no nkawd ua tsis tau zaj twg, ces txiv huab tais thiaj li muab kiag tau ib rab ntaj, rab ntaj ntawm no yog ib rab ntaj daj rhuv ci cuag kub, cev hlo rau Paus Tshu Loos, hais kiag rau Paus Tshu Loos hais tias, Rab ntaj no yog kuv txiv ib rab ntaj puag thaum nws ua tsov ua rog nrog cov neeg Moos Kaus thiab nrog cov neeg heev neeg tsawg. Yog li no thiaj li ua rau peb yeej teb yeej chaw no, tam sim no txog lub caij nyoog uas yuav muab rau koj yuav tau siv lawm. Nws thiaj li tuav kiag rab ntaj no, yog ib rab ntaj mas daj rhuv ci cuag kub. Rab ntaj ntawm no mas tuaj yeem txiav pob zeb, txiav hlau, txiav tej yam tawv tawv uas yog pob txha tu tus yeem xwb thiab no na. Thawj tub rog Yuj Fooj thiab Paus Tshu Loos nkawd thiaj li tau sam plhaw ib leeg ib tug txiv nees hnav ib leeg ib ce khaub ncaws tub rog, coj kiag 100 tawm tus tub rog ncaj nraim rau puag tom lub yeej rog. Thaum lawv nyob kiag rau puag tom no mus txog ntua ib ncua kev rau puag tom lub yeej rog, ces lawv txawm mus pom lawv lub yeej rog ua cas cov tub rog Me Ntshu mas coob tsis coob, thiab lawv tab tom noj haus nyob rau hauv nroos ntws ncho pa lug. Yog li no tam sim ntawd tos nco cov tub rog Suav twb ho txog ntua rau tom lawv ib sab lawm. Qhov ntawd tod tsuas muaj ib ncua muag ntshe thaj tsam tsis deb pes tsawg lawm ntag. Ces thawj tub rog Yuj Fooj thiaj li hais kiag rau cov tub rog Me Ntshu no hais tias, Nej cia li tso ntaj tso riam thiab nyoos swb rov qab khiav mus vaj mus tsev tam sim no. Yog tsis li ntawd mas tsis tau kiag li ntag, hnub no kuv yuav tso tub rog luam kom nej quav los ris kom tag li ntag. Cov tub rog Me Ntshu thiaj li rho ntaj rho riam tuav zom pes zaws thiab sawv los mus hnav khaub ncaws tub rog, tuav ntaj tuav riam zom pes zaws. Lawv kuj ho tuaj tom thawj cov tub rog Me Ntshu ho tsis saib ncauj kab ncauj ke, cov tub rog Me Ntshu twb ho tsis tau npaj dab tsi li. Yog li no ces thawj tub rog Yuj Fooj thiab los mus nrog Paus Tshu Loos nkawd thiaj li tau txhij kiag nkawd 100 tus tub rog. Thaum no ces lawv cia li mus tua kiag cov tub rog Me Ntshu ces Lawv mam xeem los mus hnav khaub ncaws tooj khaub ncaws hlau, mam xeem los mus hnav tej khaub ncaws thiab los mus tuav ntaj tuav riam xwb ces cov tub rog Suav ti nkaus ntawd xa ntaj tua mas ua nws lawv cov neeg ntawd mas tuag coob tsis coob ntshav mas liab pes vog. Npau tshuaj loos yab plaws rau puag saum qaum tsev saud los mus tswm tib teg ua nws lawv tus thawj tub rog uas yog Luj Xas Toos ya ib tis tsa taw hlo rau puag tom ntej. Lub sij hawm no Npau Tshuas Loos cev kiag nws rab ntaj ya plaws tom no los mus kis tib ntxees, ua nws tus thawj tub rog uas yog me zog Luj Xas Toos lub caj dab ya plaws, poob nrov tauj rau sab nrad ntshav txuas ntso. Npau Tshuas Loos ya plaws tom no cev kiag nws ob sab tes npuab los mus teb kaum tawm tus tub rog ntog vij voog tsa taw hlo rau puag tom ntej. Npau Tshuas Loos rab ntaj txiav los mus, cov tub rog mas tu lawm ob peb leeg ho ntshav liab pes vog. Npau Tshuas Loos nyem kiag nws lub nrig tswm tib teg hauv av mas tsis paub hais, no av mas deeg daws cuag ib lub luj tes tawg xwb ntag. Ua rau lub yeej tub rog ntawm no tawg kiag, cov tub rog me ntsus ces khiav zom pes zaws rau pem rau nrad ces tsis paub hais lus. Teb pliag ntshis twb tsis ntev, ntshe yuav luag muaj ib tav su ntawd xwb. Npau Tshuas Loos thiab thawj tub rog Yuj Fooj nkawd tua ua nws cov tub rog me ntsus tuag yuav luag tag, tsuas dim kiag tus thawj tub rog uas Luj Xas Toos thiab los mus nrog rau cov tub rog tsawg tsawg, ntshe thaj tsam xya yim caum leej xwb. 200 tawm leej tuag tag nrho rau hauv lub vaj loog los yog lub uas yeej tub rog no, ua rau lawv muaj yeej loj kawg nkaus li. Thawj tub rog Yuj Fooj mas tsis tau pom dua ib tug tub rog yuav muaj peev xwm npaum li Npau Tshuas Loos kiag li. Thaum no lawv thiaj li tig loo tso ib co tub rog zov lub yeej tub rog, lawv mam li tig loo thiab rov qab los txog rau puag tom zos no. Lub sij hawm no mas lawv zoo siab kawg nkaus li. Txiv huab tais Thav Noom Tij los kuj zoo siab heev hais tias thawj tub rog Npau Tshuas Loos mas muaj peev xwm tiag tiag, thiab nws tej txuj ci tes taw mas yeej tsis tau pom dua tsis tau paub dua li. Nws lub dag lub zog ib leeg tuaj yeem thawb 10 leej tub rog, ntog vij voog ib leeg yeej meem tua 10 leej tub rog tuag tag nrho ntawm chaw, uas yog xa tib ntag tuaj mus xwb. Thaum no mas txiv huab tais Thav Noom Tij mas txaus siab thiab zoo siab rau Npau Tshuas Loos txoj kev txawj ntse, Npau Tshuas Loos txoj kev muaj zog muaj peev xwm nyob li zaum no. Txiv huab tais Thav Loos Tij thiaj li muab kiag tau ib hub nyiaj los mus cev hlua rau Npau Tshuas Loos, hais rau Npau Tshuas Loos hais tias txij hnub no lawm yav tom ntej, koj yuav tsum tau ua tub rog thiab tiv thaiv kuv lub vaj loog ntawm no kom zoo. Npau Tshuas Loos thiaj li txhos caug ntua thiab hais kiag rau txiv huab tais Thav Loos Tij hais tias, kuv yuav ua ib tug thawj tub rog thiab ncaj ncees rau koj. Kuv yuav tiv thaiv kom tau koj lub vaj loog ntawm no tsis txhob pub poob mus rau lwm leej lwm tus kiag li. Npau Tshuas Loos lub koob lub npe nrov nroog diaj ib leeg thawb 10 leej tub rog ntxeev tag nrho, ib leeg tua 10 leej tub rog tib ntag tuag tag nrho. Ces Npau Tshuas Loos lub koob lub npe mas nrov nroog diaj. Ub, lub sij hawm no lauj niam txiv pej xeem tus twg los yeej paub Npau Tshuas Loos niam thiab txiv txawm cia li hnov txog nws lub koob lub npe hais tias nws tuaj yeem pab txiv huab tais Suav Thav Loos Tij tua cov tub rog me ntsus tuag kiag ib nrab ntau lawm. Npau Tshuas Loos niam thiab txiv mas zoo siab kawg nkaus. Yog li no, tom qab kiag ntawd Npau Tshuas Loos muaj hauj lwm ntau heev, nws thiaj li tsis tau rov qab los vaj los tsev lawm. Npau Tshuas Loos yuav tau tiv thaiv lub vaj loog huab tais ntawm no kom zoo. Muaj ib hnub ces txiv huab tais Thav Loos Tij thiaj li tau txhij Npau Tshuas Loos thiab nrog rau 100 tus tub rog kom lawv cia li mus tua cov tub rog me ntsus lawm rau puag nraum ob lub roob loj loj rau puag nraud. Vim cov tub rog me ntsus twb muaj ib lub yeej tub rog nyob rau puag nraud thiab kav tag nrho ib suam av uas nyob rau sab puag nraud lawm. Txiv huab tais Suav xav kom Npau Tshuas Loos thiab thawj tub rog uas Yuj Fooj nkawd tua kom cov tub rog me ntsus no yuav tsum khiav kom deb tshaj ntawm lub teb chaws no mus, thiab kom lawv tus huab tais me ntsus ntawd mas poob plig thiab pob tais ntsawv nroj tag li no ntag. Yog li no ces thawj tub rog Yuj Fooj thiab Npau Tshuas Loos nkawd thiaj li tau coj 100 tus tub rog. Npau Tshuas Loos yog ib tug neeg txawj ntse heev, nws yog ib tug neeg muaj peev xwm. Yog li no Npau Tshuas Loos thiaj li hais kiag rau thawj tub rog Yuj Fooj, hais rau thawj tub rog Yuj Fooj hais tias tam sim no yeej paub hais tias nyob rau puag nraum ob lub roob nraud mas yog ib qho chaw uas ti heev, Yog hais tias cov tub rog Mees Tshu ntawm no ho los mus tiv thaiv thiab nyob rau ob sab tag lawm, ces peb yeej yuav tsis muaj peev xwm tua tau lawv li. Tiam sis yog hais tias cov tub rog Mees Tshu ho tsis tau nyob rau ob sab, ces cia li coj koj cov tub rog mus nyob kom tag rau ob sab. Yog li no kuv mam li coj kuv pab tub rog mus dib kom cov tub rog Mees Tshu no tuaj, ces peb cia li khaws xyeem tua lawv xwb. Thaum lub sij hawm zoo li no mas ua rau thawj tub rog Yuj Fooj kuj tsis paub tias xyov nws lub tswv yim yog li cas tiag yuav tau ua raws li Npau Tshu Loos hais. Lawv txawm cia li coj lawv cov neeg coj mus nyob puv rau ob lub roob ntawm no. Lawv muaj li 200 tawm leej tus tub rog los mus nyob rau ob lub roob ntawm no dav heev li thiab deb heev rau puag tom no. Lawv twb nqa cov pob zeb loj loj thiab cov cav ntoo loj loj coj mus tso rau ob sab tag nrho. Tom qab lub sij hawm thaum lawv twb mus cuab tau tej yam zoo li no lawm, yog li no Npau Tshu Loos thiaj li hais kiag rau thawj tub rog Yuj Fooj hais tias, thaum twg yog koj pom kuv pab tub rog khiav los mus dhau plaws lawm, kuv tshuab kiag kuv lub raj qub tw nrov kiag lawm ces nco ntsoov koj txog hauj lwm na. Thawj tub rog Yuj Fooj thiaj txawm hais tias ua li ntawd lauj. Ces thawj tub rog Yuj Fooj thiaj li tuav txoj hauj lwm ntawd. Ho nyob li ntawd Npau Tshu Loos thiaj li coj nws pab tub rog muaj thaj tsam los rau 50 tawm leej. Npau Tshu Loos lawv thiaj ncaj nraim mus txog ntua rau puag tom cov tub rog Mees Tshu, lawv lub vaj loog los yog lawv lub ntsa yeej tub rog uas loj heev, thiab lub ntsa yeej tub rog no muaj tub rog txog li 500 tawm leej os. Lub sij hawm thaum no cov tub rog Mees Tshu thiaj li pom tau hais tias muaj 50 tawm tus tub rog Suav tab tom tuaj tua lawv lawm. Thaum no lawv thiaj li sawv tsees, Luj Xas Ntoos thiaj li tsa hlo nws rab ntaj, hais kiag rau nws cov tub rog tias, tsuag tsuag nej 300 400 tawm leej tus tub rog no, cia li mus caum tua thiab ntes kom tau 50 tus tub rog Suav ntawd los rau peb tam sim no. Thaum no lawv thiaj li sawv tsees rho lawv tej ntaj tej riam. Ces lub sij hawm thaum zoo li no, ces Npau Tshu Loos thiaj li tau coj nws 50 tus tub rog no los mus nrog cov tub rog Mees Tshu no sib ntsuas zog tib pliag ntshis ntawd. Yog li no Npau Tshu Loos thiaj li hais kiag rau cov tub rog tias, tsuag tsuag peb cia li thim rov qab tam sim no tsis tau lawm. Nws cov tub rog thiab Npau Tshu Loos lawv thiaj li thim loo rov qab. Lawv kuj ua cov khiav tsis tau kiag li kom cov tub rog Mees Tshu no yuav tsum caum coob li coob tuaj mus. Cov tub rog Mees Tshu no ces qw ntsoov nroo ho txog 200 300 tawm leej ces lawv txawm cia li caum kiag Npau Tshu Loos lawv los mus. Ces Npau Tshu Loos lawv thiaj los mus hla kiag ob lub dawm roob loj loj uas txoj kev tuaj nruab nrab, ho tsis paub hais nyob rau sab saud mas roob zeb roob tsua xwb. Ces Npau Tshu Loos lawv los mus dhau plaws xwb ces ua cas cov tub rog Mees Tshu no mas coob li coob tuaj poob nthav tag nrho rau hauv ob lub pob tsuas rau hauv no lawm ces txawm cia li pom kiag Npau Tshu Loos thau kiag nws lub raj kub twg los mus tshuab nrov ntwg xwb ces ua cas tam sim ntawd pob zeb pob tsuas ces nrov nroog diaj cuag ob lub pob tsuas no yuav nphau los mus. Pob zeb pob tsuas ces zeeg nkawm cuag ua ntsiav kws los mus xwb ces ua yuv nrov ntig ntig ntoo ntoo los rau hauv xwb ces cov tub rog Mees Tshu cov suab quaj suab qw, suab quaj suab nyiav ces nrov nroog diaj cuag av yuav tawg, cuag teb yuav nphau, cuag ntuj yuav ntxeev los mus xwb ces tub rog Mees Tshu tuag tag nrho li peb plaub puas tawm leej. Lub sij hawm thaum zoo li no lauj, tub rog Mees Tshu tuag tag pob zeb txhub, ho cav ntoo los ntaus ho, ub, tsis paub hais lauj. Tej pob zeb tej tsag zeb tej ntoo tej no los mus tswm tswm ua nws cov neeg no tuag tag lub sij hawm no. Ua rau Luj Xas Toos mas ntshai tiag tiag li lauj. Tub rog Mees Tshu tshuav thaj tsam li 100 tawm leej lawm xwb ces, o, tsis tau lauj, lawv thim kiag tub rog rov qab, lawv khiav tawm kiag ntawm lawv yeej rog no thiab tig loo rov qab mus rau puag nraum lawv cov zej cov zos lawm. Thaum no lawv kuj txeeb kiag tau lub yeej tub rog ntawm no los mus kav lawm thiab. Ub, lub sij hawm thaum no lauj, lawv thiaj li txeeb tau kiag lub yeej tub rog thiab tua tuag thaj tsam peb plaub puas tus tub rog Mees Tshu ntxiv. Lawv rov qab los txog tsev ces txiv huab tais mas zoo siab npuaj teg, zoo siab hais tias, ub, nej yog ib cov neeg muaj peev xwm kawg nkaus li. Thaum no Yuj Fooj uas yog thawj tub rog Yuj Fooj thiaj li hais kiag rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais, lub tswv yim no ces yog Npau Tshu Loos lub tswv yim ntag. Paub Tshuaj Loos yog ib tug neeg muaj peev xwm, muaj dag muaj zog, muaj laj lim tswv yim zoo heev. Thawj tub rog Yuj Fooj thiaj li txhos caug ntua hais kiag rau txiv huab tais hais tias, txoj hauj lwm uas coj cov tub rog thiab coj cov tub rog loj nyob rau hauv lub vaj loog no, yog li no kuv yuav tau txo kuv tus thawj tub rog loj ciab Paub Tshuaj Loos los mus coj thiab kav, kuv mam li ua tus me zog Paub Tshuaj Loos xwb, rau qhov Paub Tshuaj Loos yog ib tug neeg ntse thiab muaj lub laj lim tswv yim zoo heev li. Lub sij hawm thaum zoo li no ces txiv huab tais los kuj ho pom zoo. Ces Paub Tshuaj Loos thiaj li dhau kiag los ua ib tug thawj tub rog loj uas yog tus loj tshaj plaws, kav tag nrho cov tub rog nyob rau hauv vaj loog. Ho nyob li ntawm Yuj Fooj ces nws kuj dhau los ua ib tug me zog Paub Tshuaj Loos. Thaum no Paub Tshuaj Loos lub koob lub npe mas nrov nroog diaj lauj, mas tsis hais deb thiab hais ze tus twg los twb yeej xav pom Paub Tshuaj Loos. Tom qab no ces txiv huab tais Yuj Fooj thiaj li hais kiag li no rau Paub Tshuaj Loos hais tias, thawj tub rog Paub Tshuaj Loos, koj yuav tsum txiav kom tau tus huab tais Me Ntsu ntawm lub coj dab thiab nws tus thawj tub rog loj lub npe hu ua Luj Xaa Toos los rau kuv na. Thaum lub sij hawm no lauj, Paub Tshuaj Loos ua tsis tau li cas, yus yog ib tug thawj tub rog loj lawm, mas yuav tsum tau ua txoj hauj lwm ntawm no pub rau txiv huab tais. Lub sij hawm thaum zoo li no txiv huab tais los kuj hais ntxiv hais tias, tom qab koj ua txoj hauj lwm no tiav lawm, kuv yuav muab ib qho paj tshab kom tsim nyog rau koj, thiab kuv yeej npaj teeb cia qhov paj tshab ntawm no tos rau koj lawm. Yog li no ces twb nyob los tau peb hnub kiag rau tom qab no xwb, txiv huab tais Thav Loos Tij thiaj li muab kiag li 400 tus tub rog rau Paub Tshuaj Loos thiab rau Yuj Fooj nkawd kom nkawd cia li mus tua txiav kom tau Luj Xaa Toos thiab txiv huab tais uas yog Me Ntsu lub coj dab los mus rau txiv huab tais Thav Loos Tij xwb mas thiaj li tag. Lub sij hawm thaum zoo li no mas txiv huab tais Thav Loos Tij lawv mas nrov koob nrov npe kawg nkaus. Nyob kiag los tau peb hnub rau tom qab xwb, Paub Tshuaj Loos thiaj li coj kiag 400 tus tub rog, lawv thiaj li tig loo thiab mus tua cov tub rog Me Ntsu no. Lawv mus tua txog ntua rau puag tom tub rog Me Ntsu lawv tej zej tej zog, tua cov tub rog Me Ntsu tej poj niam me nyuam tuag lawm ua pawg ua lug. Thaum no Luj Xaa Toos lawv thiab cov tub rog Me Ntsu lawv tsuas tshuav li 200 300 leej tub rog lawm xwb. Lawv thiaj li tso lawv cov tub rog tag nrho thiab tuaj mus tua nrog Paub Tshuaj Loos lawv. Tiam sis Paub Tshuaj Loos muaj zog heev, nws thiaj li nce hlo rau saum ib tug txiv nees rho nws rab ntaj txiav los mus. Cov tub rog coj dab tu zom pes zaws thiab tuag coob heev. Thaum no Luj Xaa Toos chim siab heev, Luj Xaa Toos thiaj li nce hlo nws tus txiv nees ya plaws tuaj mus nrog Paub Tshuaj Loos sib ntaus sib tua. Tiam sis Luj Xaa Toos twb tuaj tsis tau txog Paub Tshuaj Loos, teb Luj Xaa Toos hauv siab nws ya dhau plaws 15 tus tub rog nrov toog rau puag tod av ncho pa lug. Paub Tshuaj Loos txiav cov tub rog tom no tuag ua pawg ua lug, ho Paub Tshuaj Loos cov tub rog 400 tawm leej tua tom no tuaj mus. Thaum no Luj Xaa Toos paub tias tsis tau lawm, nws ntuav ntshav qhi, ho nws ntshav ntswg ntws si. Nws thiaj li mus hais kiag rau huab tais tsev neeg hais tias, Ub, txiv huab tais, tam sim no tsis tau lawm, lawv tua peb lub vaj loog tawg lawm, peb cov tub rog los tiv thaiv tsis tau lawm thiab. Yog li no koj yuav tsum tau nrog kuv khiav, peb khiav mus nkaum rau tim qhov tsua tso. Tom ntej no yog hais tias tej teeb meem no ntsiag tag peb mam li tawm los. Txiv huab tais Me Ntsu thiaj los mus nrog rau nws ob tug tub, thiab txiv huab tais Me Ntsu poj niam los mus nrog rau ib tug ntxhais, thiab los mus nrog rau 10 tus uas cov no kuj yog cov laus neeg thiab cov nom cov tswv uas nyob ntawm huab tais ib sab. Lawv txawm cia li nrog kiag thawj tub rog uas yog Luj Xaa Toos, lawv txawm cia li khiav ncaj qha rau puag tim qhov tsua. Lub sij hawm thaum zoo li no, thawj tub rog uas yog Paus Tshu Loos thiaj li tau rho hlo nws rab ntaj los mus tua cov tub rog tib pliag ntshis ntev loo. Tub rog tuag yuav luag tag, Paus Tshu Loos thiaj li pom tau hais tias Luj Xaa Toos tab tom coj txiv huab tais thiab txiv huab tais tsev neeg thiab los mus nrog rau cov npoj yaig los yog hais tias nws cov kev txwj laus neeg cov nom cov tswv lawv tab tom nkag rau puag tim ib lub qhov tsua lawm. Yog li no Paus Tshu Loos thiaj li tau txhij kiag nws 100 tus tub rog kom cia li mus tiv thaiv lub vaj loog tid thiab cia li muab hluav taws coj mus hlawv thiab ntshawb kom lawv tuag kom tag rau hauv qhov tsua ntag. Lub sij hawm thaum no Paus Tshu Loos 100 tus tub rog thiaj li ncaj nraim rau puag tim qhov tsua. Thaum lub sij hawm no lawv kuj tua rau puag tom vaj loog no tawg tag nrho thiab cov tub rog me ntsu ntawm no tuag tag lawm. Pau Tshu Loos thiaj li hais rau nws cov tub rog hais tias, Nej tsuas tua txij li cov tub rog xwb na, nej txhob tua cov niam txiv pej xeem. Tom qab ntawd ces txiv huab tais me ntsu thiab los mus nrog rau uas nws tus tub rog uas Luj Xas Toos, lawv txawm nkag mus nkaum rau qhov tsua tag lawm. Ces lub qhov tsua no los tsis muaj txoj kev tawm thiab, lub qhov tsua no tsaus ntuj ces tsis muaj kev tawm thiab. Lawv pom hais tias tam sim no zoo li no lawm, Pau Tshu Loos thiaj li txhij kiag nws cov tub rog kom lawv sawv daws cia li mus sau taws, sau tej nroj tsuag kom qhuav, sau tej quav nyab nplej coj los mus kom puv npo. Cov tub rog txog li 100 200 leej no ib leeg mus sau ib qho, tib pliag ntshis xwb mas twb txhub yuav tag lub qhov tsua no. Lawv txawm cia li muab coj mus tso rau puag tom qhov tsua ces lawv thaiv ncauj qho tag. Ces lawv txawm cia li ze taws tuaj mus ces tsis paub hais li lauj. Ciaj nto plaws puag saum ib ntav tsua ces tsis paub hais cov pa taws ntshawv los mus rau tom lub qhov tsua ces nrov vij voog rau puag tod lawv hlawv teb plig ib tav su dua. Yuav los mus txog thaum yav yuav tsaus ntuj xwb ces txawm cia li ntsiag tag li lawm lauj. Yog li no lawv txawm cia li muab cov hluav taws no thau tag, muab tshem tag lawv mam li nkag mus txog rau puag tod no. Ua cas mus mus pom tuag ib tug, mus mus pom tuag ib tug, tuag ob tug ntawm ncauj qho, yog ob tug laus neeg los yog ob tug nom tug tswv. Los saib kiag rau tom ntej no ua cas pom tus txiv huab tais no ob tug tub, ib tug thaj tsam li 15 xyoo, ib tug thaj tsam li 18 xyoo, tuag tag nyob rau tod. Kuj pom tus txiv huab tais me ntsu ntawm no tus ntxhais, hnub nyoog thaj tsam li 20 xyoo, txawm cia li tuag kiag ib sab tom ntej rau tod. Tub rog tuag pawg lug. Thaum no thawj tub rog Luj Xas Toos los kuj tuag tib yam nkaus, los mus nrog txiv huab tais me ntsu los puav leej tuag tag nrho li thiab. Cov tub rog cia li rho tib ntag rau txiv huab tais me ntsu lub caj dab tu nrho. Lawv txawm cia li tig loo los yuav txiav tus ntxhais uas yog txiv huab tais me ntsu tus ntxhais thiab ob tug tub no. Tiam sis Pau Tshu Loos txawm cia li hais kiag rau lawv hais tias, Nej tsuas txiav tau txiv huab tais me ntsu xwb. Txoj kev phem no txiv huab tais me ntsu yog tus tsim, thiab tus thawj tub rog ko yog tus tsim xwb, nej tsuas txiav tau ob tug no ob lub caj dab. Tiam sis yog lwm tus nej txhob txiav caj dab na. Thaum no thawj tub rog Yuj Fooj thiaj li hais kiag rau Pau Tshu Loos hais tias, Tsis tau, cov no yog ib co nom co tswv, peb yuav tsum tau txiav lawv cov caj dab coj mus rau txiv huab tais mas thiaj li tag. Pau Tshu Loos thiaj li txwv kiag lawv hais tias, Nej tsis txhob txiav, nej tsuas txiav txij li huab tais thiab los mus nrog Luj Xas Toos. Ho dua li ntawd nej tsis txhob txiav lawv caj dab thiab peb tseem muab lawv faus cia kom zoo thiab. Lub sij hawm thaum no ua rau thawj tub rog Yuj Fooj mas tsis txaus siab rau Pau Tshu Loos li ntag. Txawm cia li hais rau Pau Tshu Loos hais tias, Koj ua li ko ces cuag li koj tiv thaiv cov yeeb ncuab xwb. Pau Tshu Loos thiaj txawm hais kiag rau thawj tub rog Yuj Fooj hais tias, Kev ua tsov ua rog yeej yog ib txoj uas yog sib ntsuas zog kom muaj ploj muaj tuag. Tiam sis yuav tsum tau paub hais tias qhov twg tsim nyog ua, qhov twg tsis tsim nyog ua. Yuav tsum tau muaj lub siab dawb huv los mus hlub tej niam txiv pej xeem thiab. Tsis yog hais tias yus yog ib tug tub rog es yus yuav ntsia tus neeg yog yus tus yeeb ncuab ces yuav tua kom tuag kom tag, yuav txov kom tuag kom tag xwb. Yus tus yeeb ncuab los yuav tsum tau muaj lub siab dawb paug los mus hlub tshua lawv thiab. Thaum no ces thawj tub rog Pau Tshu Loos yog tus loj, nws txhij tag nrho nws cov tub rog, lawv thiaj li tsis txiav nyob li ntawm txiv huab tais ob tug tub thiab los mus nrog rau nws tus ntxhais. Ces lawv kuj txiav txiv huab tais lub caj dab thiab Luj Xas Toos lub caj dab xwb. Lawv thiaj li khawb qhov thiab muab faus rau hauv qhov tsua tag lawm. Lawv mam li taug kev tawm los rau sab nraum no, los mus saib lub vaj loog ces lawv txawm cia li cuam taws ntws rau lub vaj loog huab tais me ntsu kub hnyiab tag nrho. Cov niam txiv pej xeem me ntsu ntawm no ces sau nra, feem coob yog lawv tu tsiaj tu txhu coj los mus muag xwb, ntaus tsiaj ntaus txhu thiab tsiv tawm lub sab teb sab chaw no mus lawm. Yog li no Pau Tshu Loos thiaj los pom txoj kev uas raug Pau Tshu Loos lawv tua tej vaj tej tsev kub hnyiab tag, poj niam me nyuam quaj zom pes zaws, yuam kev raug tej me tub me nyuam tuag, yuam kev los mus raug tej txiv tuag tseg poj niam me nyuam ua ntsuag. Pau Tshu Loos thiaj li taug kev nrawm nroos thiab rov qab los txog rau puag tom vaj loog huab tais. Thaum los mus txog ntua mas txiv huab tais npuaj teg thiab zoo siab kawg nkaus. Ub, txiv huab tais ces tsis pom qab ua zaj twg, paub hais tias Pau Tshu Loos yog ib tug neeg muaj peev xwm heev lawm. Tom ntej no Pov Tshuas Loos yuav coj tau lub vaj loog huab tais ntawm no mus los ib kauj ruam tom ntej. Txiv huab tais thiaj li hais rau Pov Tshuas Loos hais tias, Me tub, koj yog ib tug neeg muaj peev xwm kawg nkaus, koj tuaj yeem tua tau tus txiv huab tais Mees Tshuas ntawm no thiab tua tau nws cov tub rog tuag tag li no lawm, txeeb tau nws lub teb lub chaw tib si lawm, mas koj yog ib tug neeg muaj peev xwm kawg nkaus, kuv thov qhuas koj lub peev xwm. Hnub no lwm yav tom ntej kuv yuav qhia rau nej txhua leej txhua tus paub hais tias kuv yuav muab kuv tus ntxhais uas yog Yim Lij ntawm no coj los yuav Pov Tshuas Loos na, es kom tom ntej no Pov Tshuas Loos los ua kuv ib tug vauv thiab tuav kuv lub neej. Tom ntej kuv laus lawm kuv tseem muab kuv lub zim txwv no rau kuv tus vauv no tuav mus lawm yav tom ntej, thiab nws los ua ib tug thawj tub rog loj coj cov tub rog tiv thaiv lub vaj loog no. Thaum no niam txiv pej xeem tus twg los tus yeej pom zoo thiab txaus siab hlo rau Pov Tshuas Loos los mus yuav tus ntxhais Yim Lij ntawm no. Lub sij hawm no Pov Tshuas Loos los kuj tsis pom qab ua zaj twg thiab, kuj yeej vim yog kev nom kev tswv luag hais li ntawd lawm, luag muab rau yus lawm ces yuav tawv tsis dhau thiab. Pov Tshuas Loos thiaj li txiav txim siab los mus yuav ntxhais huab tais Yim Lij. Thaum no txiv huab tais mas zoo siab heev li. Txij kiag thaum no los mus ces Pov Tshuas Loos thiaj li rho los ua ib tug neeg muaj koob nto npe, lub koob lub npe nrov ncha moo lug. Cov tub rog Mees Tshuas thaum hnov txog uas Pov Tshuas Loos lub koob lub npe thiab nws lub npe xwb mas ua rau lawv lub ntsej muag mas daj tag ho twb poob plig ua ntej lawm. Thaum no Pov Tshuas Loos lub koob lub npe mas nrov nroog diaj. Pov Tshuas Loos thiaj li yuav tau tus ntxhais Yim Lij ntawm no coj los ua poj niam. Ces Pov Tshuas Loos thiaj li mus coj nws niam thiab nws txiv rau puag tom ib lub zos Suav txom txom nyem los mus nrog Pov Tshuas Loos nyob rau hauv vaj loog. Nws niam thiab nws txiv thiaj li tau los mus noj qab hnav zoo los muaj nyiaj muaj txiaj, tsheej pawg nyiaj pawg kub siv tsis tag. Lub sij hawm thaum no Pov Tshuas Loos thiab tus ntxhais Yim Lij uas yog ntxhais huab tais nkawd thiaj tau los mus ua neej sib sib hlub. Pov Tshuas Loos niaj hnub coj tub rog tiv thaiv lub vaj loog huab tais. Yog li no los rau tom qab no lawv kuj tau ua rooj tshoob no loj kawg nkaus li, noj xya hnub xya hmo, noj mus txog 30 tus nyuj 30 tus twm ntag. Ua ib rooj noj rooj haus mas loj kawg nkaus caw tag nrho cov nom cov tswv, tsis hais tej neeg txom nyem tej neeg muaj neeg pluag, cov Hmoob uas nyob ib cheeb tsam uas ze rau tej zej zog Suav no sawv daws kuj tuaj koom thiab ua kev zoo siab rau Pov Tshuas Loos thiab tus ntxhais huab tais Yim Lij ntawm no. Txij ntua thaum no los mus ces Pov Tshuas Loos lub neej mam li sawv hlo dhau los ua ib tug nom tus tswv los mus coj teb coj chaw, los mus pab niam txiv pej xeem. Yog li no lawv kuj nyob tsis tau los pes tsawg hnub pes tsawg hmo rau tom qab. Zoo li txoj kev txoj cai hauv lub teb chaws Suav los yog hauv lub vaj loog txiv huab tais Thav Loos Tij no txawm cia li pib pauv zuj zus. Thaum nws paub tias nws muaj ib tug neeg khov kho nyob rau ntawm nws xib teg, muaj ib tug neeg yuav pab nws txij peg txij luag, txawm yuav ntsib kev nyuaj siab ntxhov plawv, yuav ntsib kev nyuaj npaum li cas los muaj ib tug neeg yuav pab nws lawm, yuav tsis muaj leej twg tuaj rhuav tshem ua li cas rau nws. Yog li no ces txiv huab tais Suav thiaj li tau hais kom nws tus vauv uas yog Pov Tshuas Loos cia li mus quab yuam cov niam txiv pej xeem kom tuaj mus ua tus ntsa yeej tub rog ntawm no, siv sij hawm li 10 lub xyoo, ua ntawm 30 lub xyoo dhau los mus ua kom 10 lub xyoo, kom yuav tsum tiav tus ntsa yeej tub rog ntawm no xwb. Pov Tshuas Loos kuj tsis pom qab ua zaj twg, ces coj tub rog muaj txog li tsib rau caum tawm leej mus quab yuam ib lub zos dhau ib lub zos. Lub sij hawm no Pov Tshuas Loos yeej tsis xav quab yuam cov niam txiv pej xeem, tiam sis li cas los nws yuav tau ua raws li txoj kev txoj cai. Ib tug huab tais lawm, ces niam txiv pej xeem yuav tsum tau ua raws li tus huab tais tej lus txib. Yog li no niam txiv pej xeem tsis hais Hmoob tsis hais Suav, tsis hais Nplog li. Yog li no txhua leej txhua tus puav leej raug quab yuam coj mus ua tus ntsa yeej tub rog nyob rau ntawm lub vaj loog no. Thaum zoo li no ua rau niam txiv pej xeem mas haj yam nyuaj siab, ua rau niam txiv pej xeem haj yam txom nyem tuaj. Tsis yog pab kom lub teb lub chaw muaj nyiaj muaj txiaj, niam txiv pej xeem tau noj qab nyob zoo, es tsis muaj plaub muaj ntug, tiam sis lub sij hawm no tus hluas txij li 15 xyoo nce mus txog rau 50 xyoo, yeej raug tuaj mus quab yuam thiab ua tus ntsa yeej tub rog ntawm no cov hluas, cov niam txiv pej xeem uas yog cov txiv neej ces yeej tau tuaj mus ua, ho cov poj niam yuav tau nyob rau hauv vaj hauv tsev. Mas lub sij hawm no mus txog yog leej twg txawm tsis kam mus thiab, raug ntaus raug ncaws ua nws ntshav ntswg mas ntws si. Paus Tshu Loos pom nws cov tub rog txoj kev ua li no, yeej ua rau Paus Tshu Loos mas yeej yog pab hlub cov niam txiv pej xeem kawg. Tiam sis Paus Tshu Loos los kuj tsis muaj txoj hau kev xaiv lawm, qhov no yog lus txib los ntawm huab tais. Paus Tshu Loos yuav quab yuam tsis tau txoj cai, yuav tau ua raws li txiv huab tais uas yog nws yawm txiv tau ua tau hais tseg. Lawv mus quab yuam ib lub zej dhau ib lub zos, thiab mus coj cov neeg ntawm no coj los puab tus ntsa yeej tub rog los puab kom tiav li 10 lub xyoo. Thaum no mas niam txiv pej xeem coob heev li, tuaj mus rau puag tom vaj loog, teb cov txiv neej yawg 15 lub xyoo mus txog rau 50 lub xyoo. Lawv tuaj ua tus ntsa yeej tub rog ntawm no mas lawv khwv heev, ib hnub mas ua lawv ib hnub, hmo ntuj tseem ua lawv ib hmo thiab. Vim lawv xav ua kom tus ntsa yeej tub rog no tiav sai sai, thiaj yuav tiv thaiv tau yeeb ncuab thiab neeg phem, thiaj li yuav tsis muaj neeg phem tuaj ua phem rau Paus Tshu Loos lawv lub vaj loog huab tais ntawm no. Paus Tshu Loos pom cov niam txiv pej xeem no mas txom nyem heev. Nyob rau qee lub sij hawm ces Paus Tshu Loos kuj tau pab nyiaj pab txiaj rau cov niam txiv pej xeem uas tuaj mus ua dag ua zog no. Tiam sis txiv huab tais mas yeej yog hais rau cov tub rog ntawm no hais tias nej saib cov niam txiv pej xeem no na, yog leej twg ua hauj lwm tsis zoo ces muab tua pov tseg ntag. Yog tus twg muaj mob muaj nkeeg tuag, ces nej cia li muab log kiag rau ntawm tus ntsa yeej tub rog thiab puab mus xwb ntag. Ub, thaum zoo li no lauj, niam txiv pej xeem tsis yog muaj txoj kev cia siab, tiam sis niam txiv pej xeem txawm muaj txoj kev ntshai thiab txoj kev tsis ntseeg siab rau txiv huab tais Thav Loos Tij lawm. Paus Tshu Loos lub koob lub npe nrov nroog Diaj txawm cia li pib dhau los ua ib lub koob lub npe uas yog nrov los mus rau qhov phem lawm. Paus Tshu Loos niaj hnub coj tub rog tuaj mus quab yuam txhua txhua lub zej lub zos, kom sawv daws yuav tsum tuaj pab mus puab tus ntsa yeej tub rog ntawm no. Thaum zoo li no cov poj niam nyob rau tom vaj tom tsev mas lawv khwv kawg nkaus, vim yuav tu tej me tub me nyuam, tu tej tsiaj tej txhu, tsuas tshuav cov poj niam yuav tsum tau ua txiv hlob thiab mus khwv noj khwv haus yug tej me tub me nyuam. Thaum tej kev zoo li no ua rau ntau tus Hmoob, ntau tus Suav thiab ntau tus Nplog, lub sij hawm no mas ntau haiv neeg nyob rau lub teb chaws Suav no. Yog li no, thaum tej teeb meem zoo li no tshwm sim loj zuj zus tuaj, lawv tsis txaus siab rau txiv huab tais Thav Loos Tij lawv txoj kev los mus quab yuam tib neeg no. Lawv txawm cia li sawv muaj ntau pab tsov rog uas yog cov tsov rog los ntawm cov pej xeem, tiam sis yeej tuaj txov tsis tau thiab yeej tuaj ua tsis tau li cas rau Paus Tshu Loos kiag li. Paus Tshu Loos coj nws cov tub rog mus luam ces quav los zom pes zaws xwb. Paus Tshu Loos lub koob lub npe mas nrov nroog Diaj, txhua tus tib neeg ntshai Paus Tshu Loos heev. Thaum hnov tias Paus Tshu Loos lub koob lub npe no xwb mas, tus twg los tus twb yog plhu tuag tag, ho ntsej muag ces dub nciab cuag mus nkaum qab lauj kaub lawm xwb, yeej tsis pom qab yuav nroo ib qho dab tsi li lawm. Ub, tej teeb meem mas kub ntxhov heev. Txiv huab tais Suav lawv txoj kev txoj cai los mus caij tsuj cov niam txiv pej xeem no mas ti txha nkaus, thiab cov niam txiv pej xeem no ces yeej nti tsis taus li. Yog tseem muaj plhu thiab tseem heev thiab ces raug tua pov tseg xwb. Tom qab no xwb twb tsis yog hais tias tuaj sau se cov neeg no coj mus ua tus ntsa yeej tub rog ntawm no xwb. Paus Tshu Loos lawv tau coj tub rog tuaj mus sau se cov niam txiv pej xeem rub ntau lub zej lub zos kom los mus zwm rau huab tais, rub kom tau ib cheeb tsam zej zog nyob rau sab teb chaws no los mus zwm kom tag rau txiv huab tais Thav Tij. Leej twg tsis kam los mus zwm ces tua pov tseg xwb. Lub sij hawm no ntau lub zej zog Hmoob lawv ntshai heev, lawv tau coj tej me tub me nyuam thiab khiav mus nyob rau puag pem tej roob siab uas yeej tsis muaj kev tuaj mus txog rau puag saum tej roob li, thiab deb heev txoj kev vam meej lawm. Tiam sis tseem raug cov Suav no tuaj nrhiav pom, thiab tseem muab yuam coj mus ua qhev, thiab tseem sau nuj sau nqi ya hnyav kawg nkaus. Thaum no cov Hmoob txawm nyob tsis tau, ub, Suav txoj kev lim hiam, Suav txoj kev phem dhau lawm. Thaum no ntau lub zej zog Hmoob uas nyob rau hauv tiaj thiab los mus nyob ze rau huab tais Suav no yeej raug sau se yam hnyav kawg nkaus. Thaum Suav sau se loj zuj zus tuaj thiab muab lawv los mus zwm rau huab tais Suav, ces huab tais Suav sau se loj heev li ua rau lawv them tsis tau, ua lawv tiv tsis tau Suav txoj kev lim hiam. Ntau haiv neeg thiab koom nrog cov haiv Hmoob sawv los mus ua rog, los puav yeej swb tag nrho yeej tsis yeej tau thawj tub rog Suav Paus Tshu Loos kiag li. Tom qab no ces Paus Tshu Loos lawv txawm niaj hnub mus sau se rau ub rau no. Yog li no Paus Tshu Loos lawv thiaj mus txog rau pem saum ib lub roob uas siab tshaj plaws. Lawv thiaj li mus pom ib lub zos Hmoob nyob rau puag saud muaj ob niam txiv nkawd muaj ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus plaub hau ntxhee yees, thiab tseem zoo nkauj tshaj tus ntxhais huab tais Suav lawm thiab. Ua rau Paus Tshu Loos mas nyiam heev thiab Paus Tshu Loos xav tau tus nkauj Hmoob ntawm no coj los ua nws tus niam yau thiab. Tus ntxhais hluas nkauj Hmoob ntawm no mas zoo nkauj cuag ntxhais qaum ntuj plhu tshiab khiv, plaub hau npws loos pem nram duav, tes taw mas dawb pwb paug, ho caj mas so nciav plhu mas soob xais xwb. Di ncauj mas tshiab khiv cuag lub paj ntshua nplaim tawg rau puag tim ntav tsuas xwb. Lub sij hawm thaum Paus Tshu Loos mus pom, mas Paus Tshu Loos nyiam heev, thiab lawv mus sau se txog ntawm lub zos Hmoob no, cov Hmoob txom nyem heev, tsis nrog luag khwv nyiaj khwv txiaj, tsuas yog ua liaj ua teb xwb. Paus Tshu Loos lawv thiaj li muab cov Hmoob no coj los mus zwm rau huab tais, ces pib sau se ib tog zuj zus tuaj. Nyob rau lub zos Hmoob ntawm no, lub sij hawm thaum sawv ntxov tsees mas cov huab mas lawv mus qhaib tej roob tej hav, lawv hu ua lub zos qhaib huab no. Ces txawm muab tus ntxhais ntawm no tis hu ua nkauj qhaib huab no, rau qhov thaum nws yug los mus nyob rau rooj teb no, yeej pom tej huab pw hav zom pes zaws xwb. Niam txiv thiaj li muab nws hu ua tias nkauj qhaib huab. Yog li no Paus Tshu Loos nyiam dhau lawm, ces Paus Tshu Loos thiaj li hais rau ob niam txiv no hais tias, hnub no neb tsis muaj nyiaj muaj txiaj rau peb, ces kuv yuav coj neb tus ntxhais mus ua kuv tus niam yau na. Thaum no ces nkauj qhaib huab quaj kawg nkaus los niam thiab txiv pab tsis tau. Lawv txawm cia li muab nkauj qhaib huab pov rhees sau saum ib tug nees. Paus Tshu Loos lawv thiaj li tau coj nkauj qhaib huab ncaj nraim los rau pem nram vaj loog huab tais lawm. Thaum Paus Tshu Loos coj los mus txog rau nram vaj loog huab tais, mas tus ntxhais huab tais yeej tsis kam Paus Tshu Loos yuav li. Tiam sis txiv huab tais yeej paub hais tias yog tsis kam Paus Tshu Loos yuav, nyob tsam ib teg Paus Tshu Loos ho cia li yuav mus yuav tus ntxhais no thiab mus nrog nws nyob lawm thiab, ces ho yuav plam ib tug thawj tub rog uas muaj txiaj ntsig thiab muaj peev xwm tshaj plaws lawm. Txiv huab tais thiaj li hais kiag rau nws tus ntxhais hais tias, me ntxhais, koj los yuav tau ua siab loj thiab. Ib tug huab tais ib tug nom tug tswv mas muaj poj niam txog ob peb tug, es koj ua ntxhais los koj yuav tsum tau ua lub siab dav ua lub siab loj thiab. Yog li no, tus ntxhais uas yog huab tais ntawm no thiaj li tsis pom qab ua zaj twg li. Tiam sis txij ntua lub sij hawm thaum Nkauj Qhaib Huab los mus nyob rau hauv vaj loog, ces Nkauj Qhaib Huab yeej raug tus ntxhais huab tais no tsim txom yam txom nyem thiab sab kawg nkaus. Lawv muab nws saib zoo tas ib tug ntxhais qhev, tiam sis Paus Tshu Loos hlub hlub nws kawg nkaus, thiab Paus Tshu Loos mas yeej tsis nrug ntawm nws ib pliag li, mas yeej ua rau ntxhais huab tais yeej npau taws thiab chim siab heev rau Paus Tshu Loos. Lub sij hawm tau dhau los rau tom qab ntau lub zej lub zog Hmoob lawv ntshai heev, thiab ntau lub zej lub zog uas yog cov neeg tsawg mas lawv ntshai Paus Tshu Loos kawg nkaus. Thaum hnov Paus Tshu Loos lub koob lub npe mas cuag li yog ib tug dab ntxwg nyoog yuav noj teb noj chaw tuaj mus xwb, ua rau niam txiv pej xeem qee leej qee tus ces yeej tsis tau luag nyob sab teb chaws no li lawm. Thaum no lawv sau se heev heev kawg nkaus, ua rau niam txiv pej xeem mas txom nyem ti txha nkaus. Ho cov tuaj mus puab tus ntse yeej tub rog, cov tuag lawm ces yeej tsis tau rov qab los vaj los tsev li lawm. Ho lawv yeej muab log nrawm tus yaj tsa yeej tub rog ntawm no yam tsis yog tsawg kiag li. Vim thaum lawv mus ua dag ua zog li no los yog ua qhev li no, muaj zaub muaj mov noj tsis txaus thiab tshaib plab sab heev li. Qee leej qee tus tiv tsis tau txoj kev txom nyem no, ces chim chim siab, muaj qee leej qee tus cia li dai tuag, ho muaj qee leej qee tus ces txawm cia li tshaib plab tuag rau hauv vaj loog huab tais lawm. Lawv puab tus ntse yeej tub rog los mus txwm nkaus li tsib lub hlis rau tom qab no, tus ntse yeej tub rog no mas twb tiav lawm tau heev lawm, thiab lawv tseem npaj puab tseem yuav npaj mus nrhiav neeg los pab ntxiv lwm yav tom ntej no thiab. Paus Tshu Loos kuj yuav tau nyob li ntawm Nkauj Qhaib Huab los mus ua nws txij nws nkawm, tiam sis Nkauj Qhaib Huab lub neej los nyob rau hauv vaj loog mas raug kev tsim txom thiab txom nyem heev li. Es yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntu no kuv muab tham tau ntev loo no thiab. Ntu tom ntej no kuv mam li tham los mus txuas ntxiv ntawm Tub Ntxoov Kav txoj kev yuav tuaj cawm cov niam txiv pej xeem Hmoob, yuav tuaj cawm cov haiv neeg tsawg no thiab tawm tsam Suav txoj kev lim hiam, tawm tsam Paus Tshu Loos lawv txoj kev tsis ncaj ncees, seb ntu tom ntej no tub Ntxoov Kav yuav coj ib tsoom Hmoob thiab los mus nrog cov haiv neeg tsawg sib ntaus sib tua tawm tsam nrog Paus Tshu Loos lawv puas yuav yeej tau Paus Tshu Loos li cas na. Es seb ntu tom ntej no ho yuav lom zem zoo mloog mus tau zoo li cas. Es ntu no ces muab tham los mus tso tseg txij no, vam thiab cia siab nej tsoom mloog sawv daws thaum nej mloog tag lawm, thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam sib coj qab koom mloog txuas ntxiv zaj tshiab ntu tshiab uas yuav los tom ntej no. Sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau na.